Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, I'm going to an update about the album ya Hosingove. Yeah, so of course, at 13th of November, as you can see, if you can scroll account ya Hosingove. Or we'll post a video. So this video in a message. So this clip then message ya yona lama sungula masho kubandla kona xibakela. Musimashona kona leswi va swintako. Vele kubeni vele kundleka yini xibakela kona va bava ko lerin'wana. Sweswo guys very clear sweswo. Message wa kona I ku va ya ku nozoleni, which means va ya ku hi rhungeni Dr. Shirimani hi December. And very large talk Dr. Shirimani ita va kha feature several press Rhangani na Mayengani the president ka project yona swi very clear. So you message wa kona like one clip le already I fakwini previously la kuna no monde so swi ho kombisiwa sweswi mo kombisiwa hi swibakela sweswi ku then message I ku va ya ku nozoleni, so a hi fakeni clip le of course. So I suka as stated ka previous video na project Dr. Shirimani se sungurini. Mina ta vona swona guys ku ta ndeka yena. Ha ku ta tika. Lala mina. So uzonga ke papa makamu. Uyokwata. Ni makamu. Uyokarhala. Se ukarhele makamu. Ukuimbelela. Yabona vele mngane ntshile. Wantiva mina. Wantiva. Mina ma. Mina zona go. Mtalo wako au kalanga langa tola mnomtiva ima mama Rosalina sela ngathi kama mnomtiva ima mama na Maronet sam ngona mnomtiva ima uziya aye kwi aye Joni aye ntsai ate kama woro utamkhomana wagatsha nabo azovela mina sasa toko mtiro ale ile kumba gomile akwini agomile